boleh nih barangnya. Nah bro, pengepul mobil ngeluarin wiper dan klakson. Yang biasanya air wiper keluarnya itu dari kap mesin nih. Sekarang wipernya ngeluarin air sendiri nih bro. Untuk video pemasangannya kalian bisa cek, oke? Nah, dan juga ada klakson nih bro. Klaksonnya ada 2 tipe, yang pasti cakep banget. Dan dari pengepul mobil juga nih. Untuk suaranya kalian bisa langsung cek di video kita berikut ini.